Tsawra ai nu wa hpung masha ni, dai ni dahpawt, Karai Kasang Yehova a mauhpa chyeju shaning 2024 ning, chyeju nhtoi, May shata 31 ya, laban hpang 5 ya, awng padang nhtoi rai u ga, ngu nna shawng shakram nngai law. Ya dai hpaw anhte n-gun jawm la na matu, ga baw gaw anhte lawu ga ginwang hta Jubili ga baw, grau kaba ai amu, Yawhan kabu gara shiga laika daw kaba 14 kaji 12, dai hta mahta nhtawm, anhte KBC a ga baw, Hkristu hta myu hte mungdan gawgap ga ngu ai hpe, Madu Yesu Hkristu hta sasana galoi hte myu mungdan hpe gawgap ga, grau kaba ai amu magam bungli de ngu ai ga baw hku nna n-gun jawm la ga. Ndai ga baw hte anhte n-gun jawm la na matu, daw manga hku nna n-gun jaw mayu hku re. Langai gaw, Madu Yesu Hkristu hpe ningbaw shatai ai, Madu Yesu Hkristu hta ru jung ai, nawku hpung a baw mung Yesu re, nawku hpung mung Madu Yesu Hkristu a hkumhkrang re, kamsham ai ni langai hkrai a sakun lam hta ningbaw, anhte gaw Yesu hpe atsi yu nna, Yesu a sape re hte maren, Madu Yesu Hkristu hpe atsi yu re nna, Madu Yesu a matsun mungga, pai de hkra de n yit, dai matsun mungga hpe hkan nang hkan shatup hkan sa let, dai Madu Yesu Hkristu a matsun mungga padang hkrun lam hta awng padang dip lu ai ni tai ga, ngu nna lachyim mayu re. Dai rai majaw, Yawhan kabu gara shiga laika daw kaba 14 kaji 6 hta tsun ai, ngai gaw lam, tengman ai hte asak re, ngai kaw na n rai nye Wa kaw kadai n du lu ai, ngu ai. Mungkan ting hpe hpan hpajang da ai Karai Kasang Yehova a myit ra ai hta, Madu Yesu Hkristu a chyeju hkrun lam, padang hkrun lam, Madu Yesu Hkristu a tengman ai matsun mungga hte Madu Yesu Hkristu a chyoi pra ai sakhkrun lam hta anhte ru jung nna hkawm sa ga. Yawhan kabu gara shiga laika daw kaba 16 kaji 33 hta tsun da ai, nanhte ngai hta ngwipyaw ai lam lu la myit ga, ngu nna ndai ga ngai nanhte hpe tsun ni ai. Nanhte gaw mungkan ga e nni nkri hkrum sha myit dai, rai timung, dakrin dakran rai nga mu, ngai gaw mungkan ga hpe dang kau da ni ai, ngu mu ai. Mungkan ga hpe Madu Yesu gaw dang kau da sai re. Mungkan ga ntsa anhte Yesu Hkristu hpe hkap la kamsham ai ni hpe Satan gaw jahkrit shama, zingri zingrat, nni nkri, jam jau jam hkau, galoi mung shayak taw nga. Ndai gaw hkrum sha na re, hkrum sha na re, rai timung, hkum hkrit, hkum myit ru, hkum tsa, ngai nanhte hte rau mungkan tum du hkra nga ai, nga nna mung tsun nna, dai nye a awng padang lam hte seng ai ngwipyaw simsa lam ngai nanhte hpe jaw ai, masha ni jaw ai zawn n re nga nna, dai ni si du hpe awng dang ai, dai padang law chyeju anhte hpe jaw da re. Dai majaw, ngai hpe kamsham ai wa gaw, ngai galaw amu galaw lu na re, nga nna, Yawhan laika, kabu gara shiga laika daw kaba 14 kaji 12 hta, mi yat anhte ga baw kaba nan re. Dai gaw, nanhte hpe ngai kaja wa teng teng tsun made ai gaw, ngai hpe kamsham ai wa gaw ngai galaw ai amu galaw lu na re. Dai hta grau kaba ai amu mung lu galaw na ra ai. Kaning rai nme law, ngai gaw Wa hpang de wa na nngai. Madu Yesu gaw ya anhte nga na, gawk wa lajang da nga, Karai Kasang Wa gaw wa taw nga, anhte hpe mungkan ga ntsa e bai matut matsun ai Madu re. Ngai hpe kamsham ai, ngai galaw bungli galaw lu na re da. Yesu galaw ai ngu bungli anhte galaw lu na, hpa majaw, kam ai majaw, nang kam yang gaw galaw lu na re. Dai kam, dai sha n re ai, grau kaba ai amu bungli galaw lu na re. Shi hta grau galaw lu na re ngu hpe tsun mayu ai n re ai. Anhte gaw Yesu hta kadai n grau ai. Yesu hta grau ai nga jang, dai gaw n jaw sa i? Yesu gaw Karai Kasang nan nan re nna, shi galaw amu bungli gaw grau dik sai, kaba dik sai re. Shi grau kaba dik ai amu bungli galaw hpe bai matut shaman da, anhte hpe bai matut galaw shangun ai. Dai gaw grau na dam wa u ga, grau na sung ai hte grau kaba ai, ngai hpe shaga de ngai htan na, nang n hkawn n hkrang lu ai, tam lata ai, sung ai hte tam dik ai, kru kaba ai hpe ngai madun na nga ai. Hkristu Yesu hta Karai Kasang a tsawra myit mungdan, grai sung grai tam ai hpe madun na nga tsun ai. Grau kaba, dai ni anhte nga ai shara kaw na grau kaba, anhte lani hte lani asak grau kaba wa, grau kaba wa, Karai Kasang a shaman chyeju n yawm mat ai, n grit mat ai. Karai Kasang chyeju mung lani hte lani grau kaba, shi dai hku grau kaba hku nna shaman ga tsun da sai re. Dai majaw, lani mi jang i, marai 3000, Pentekote shani hkalup hkam la ai. Dai gaw, lai wa sai ten hta, Madu Yesu Hkristu a prat hta, lani mi jang, dai ram law ai, gara kaw ma hkalup hkam ai nga n mu ai. Yawdan hka kaw hkalup hkam ai pyi, lani mi 3000 n du ai. Dai majaw, lani mi jang 3000 hkalup hkam la ai ngu gaw, shi shaman da ya majaw re. Dai majaw, shi a shaman ga htaw, dai ni anhte kam nna hkan nang let, Yesu hpe ningbaw shatai ai hte hkawm sa shaloi, ding rai nna, grau kaba ai, grau tam ai, grau grau nna mungkan chyam hkra, anhte hpe pru sa shangun nna, myu baw sang hku hpe sape shatai mu, ngu ai, sape tai ai hku sha, Karai Kasang mungdan hpe hkawhkap lu ai re. Sape ngu ai, sape 12 kaw na, dai langai pyi yet mat wa i, langai, 11 hte matut na hkawhkap ai re. Dai majaw grau kaba ai, grau tam ai, grau na lani net ni, grau kaba ai amu bungli hpe gun lu hpai lu nga gaw, Madu Yesu Hkristu nan nan, nanhte mahtang ngai hpe lata da ndai, ngai she nanhte hpe lata san da ai. Nye mying san hkang na, nye Wa gaw hpyi mahpyi lu la mu ga, nga nna anhte hpe, dai hpe shadum ai i, grau kaba amu bungli galaw lu na matu, nanhte gaw nye a padang sakse, sakse hkam na, Yesu a awng dang lam hta sakse tai sa wa n du. Yesu Hkristu hta mahta na, Yesu Hkristu hpe achyi yu na i, manang ni hpe achyi yu na matu n re. Wora wa hpe yu le, anhte lam yit wa, lam kataw wa ai, kataw katan e byin ai. Dai majaw Yesu hpe ja achyi yu na, Yesu hpe ningbaw shatai na, Madu Yesu woi awn taw nga, padang manau hta anhte hkinghti lahkrit ra ra rai nna, sa wa jang, grau kaba amu bungli hpe grau awng dang ai hku gun lu hpai lu na re. Nambat langai, nambat lahkawng gaw, Karai Kasang a chyum mungga matsun. Dai ni anhte ntsa matsun lu ai ni re. Kahta kaw na ntsa matsun re nga. Dai Hkristu a hpyen ma ni gaw dai matsun, ndai amying, order, ye, ndai lu ai ni re. Karai Kasang a matsun mungga lu ai ni re. Ye, dai majaw, Karai Kasang a matsun mungga lu ai ni re majaw, dai mungga hpe Hkristu a hpyen ma ni gaw shadik na, shatup na, hkan nang hkan sa na, dai re. Dai majaw, Yawshu laika daw kaba 1 kaji 8 hta Mawshe hku nna Yawshu hpe bai tsun da ga dai nga ye. Shani shana dai mungga hpe hti ru, dai mungga hpe pai de hkra de ayit n hkum yit, dai mungga hpe na nten kaw na dawm mai na n re. Dai mungga hpe shadik u, shatup u, shing rai yang, nang maw ai lam byin nna myit ai kaw du na re nga, awng dang na, dai hpe tsun ai ye. Dai majaw, Madu a matsun mungga hpe shani shana, hka kau ai hkai ai, hpun hte hpung na e aten du jang, asi si na lap muk n myit ai hpun hte hpung ai, shi galaw yawm yawm mung tai na re nga, ndai hpe shadum ai. Dai rai majaw, dai ni Karai Kasang a chyeju hte, Karai Kasang a matsun mungga hpe Yesu gaw shadik ai. Ngai gaw da, ngai kam ai hku na, ngai ra ai hku na mungkan ga hpe sa nga sa pra n re ai. Ngai hpe Karai Kasang matsun da ndai hpe shadik na shatup na matu, sha ai pyi naw, nye sha hpa gaw da, nye Wa a matsun mungga hpe shadik shatup, hkum tsup hkra, ngut kre hkra galaw na gaw nye sha hpa, dai majaw, hkumhkrang kaw lu bang sha bang na lu la atsam rai n kun pyi naw, Madu Yesu Hkristu Karai Kasang matsun hpe shadik ai shatup ai, ndai. Dai hte maren, Hkristu Yesu ngu ai Karai Kasang a mungga nhtoi i ndai hpe, anhte hkam la na, dai mungga nhtoi hpe jahtoi shadu rai na, shanhte sa wa ga, dai gaw Karai Kasang a hpung shingkang shadan dawng da na re. Mahte laika daw kaba 7 kaji 24, 27 kaw, nye matsun mungga hpe na na i, gaw gap ai wa gaw, lungrawk ntsa kaw gaw gap ai wa hte bung ai na. Nye matsun mungga hpe na la nna, n gaw gap ai wa gaw, htu sai hpru jang gaw, gaw gap ai nta de bung ai nga ai. Nbung laru wa nna, yak hkak jam jau ai lam ni du wa jang, nyawp rap nga ye. Nyawp rap ngu gaw, galoi ma n mai rawt mat sai ye, kalang ta nyawp rap, dai anhte ga gaw dai rai nga. Dai majaw, nyawp rap ngu ai, anhte gaw dai ni du hkra, dai ni Yesu hta noi nga ai majaw, dai ni anhte nyawp rap n byin ai, shaning 30, 40, 50, anhte hpe nyawp rap shakrip taw nga. Yak ai law, jam jau ai law, mare nat hkrum ai, masha sat hkrum ai, amyu myu zingri hkrup ai, rim abyen adup zingri ngu gaw ting, rai timung, anhte hpe nyawp rap shakrip ai rai timung, dai ni anhte Madu hta noi nna, dai ni du hkra, anhte hkam jan lu ai hte, tawt lai lu ai hte, padang dip lu nga ai, awng padang lam hta sakse hkam lu nga ai ngu hpe mu mada lu ai majaw, dai ni Madu Yesu Hkristu ngu ai tengman dinghpring ai mungga hta gaw gap ga, gaw sharawt gaw sa wa ga. Nambat masum gaw, kamsham ai hpung masha shada anhte tsawra matsan dum ai hte e, rau hpawng, rau de, rau lu, rau sha rai na, myit hkrum kachyin gumdin ga, ngu mayu hku re. Sagu zawn rai ga, sagu hte gwi hte n bung ai ga shadawn dai sagu ni gaw, sagu lawng hte gwi lawng lahkawng gaw, gwi ni sha na matu, ndai shan tawng hpe sa kabai bang da, sagu ni sha na matu tsing sa tawn da ya jang, hpang jahpawt sa yu shaloi gaw, gwi ni gaw shada da kawa hkat nna, nang ngai sha, nang sha nga, wora wa sha hpe n ra, tinang she sha na nga, nang hkup jang ngai she sha na nga na, kawa hkat nna jahtum, gwi ni langai mung n hkrung ai i yawng si ai. Shan tawng gaw dai hku sha nga taw, hpang jahpawt sa yu yang, gwi gaw dai hku sha baw, n lu sha yawng si mat wa, dai hku shada da, galaw hkat shada da, tsawra myit n nga ai, dai hku rai nna, si htum ai kaw tu, sagu ni gaw dai hku n di nga ai, dai zingdu zinghpe, dai shanhte yawng gaw galaw hkat ai lam n nga ai, rau sha myit hkrum kachyin rau jawm sha rai na, yawng gu gu ra ra, hkru hkru kat kat rai na, shanhte yawng sha rau hpum rai na, rau bai yup taw nga ai, dai sai ngu ai i da, sagu. Dai majaw, Madu Yesu Hkristu gaw sagu zawn nga na anhte hpe nye sagu nga ai. Dai majaw, dai ni anhte a sut lam hta Madu Yesu Hkristu hpe kamsham ai, Madu Yesu mung sagu kasha nga na shi hkum shi, grai re na, shi hkum shi i dai hte shadawn ai re. Dai majaw, anhte sagu ni re, anhte a sagu rem wa Madu Yesu, Karai Kasang a nsen hpe madat rai na, anhte hkan nang hkan sa rai na, shada da tsawra ra ai. Dai majaw, 1 Yawhan daw kaba 4 kaji 8 hta, tsawra ai myit n rawng ai wa gaw Karai Kasang hpe n chye ai. Hpa majaw nga, Karai Kasang gaw tsawra myit re nga, ndai hpe tsun ai. God is love, ye. Ndai hpe tsun ai, ngu na, Yawhan 15 kaji 12 hta, nanhte hpe ngai tsawra ai hte zawn, nanhte shada da tsawra nga mu, ngu ai. Tsawra ai mahkyit hkum rai. Dai majaw, anhte mayu dama kahpu kanau tsawra myit makyep kap ai, nbaw shat zawn ni, dai. Dai hte maren, Karai Kasang ma masum, Kawa Kasha Chyoi Pra Wenyi masum rai tim, langai sha myit hkrum kachyin hkum dai. Ndai kaw she, Karai Kasang a awng padang lam hte grau kaba mu bungli hpe galaw lu ai madang de du ai hku re. Dai majaw, nanhte Wunpawng myu sha ni, nung rawang lasaw lachik nu wa sai wa, Jinghpaw, anhte Kachin Chyarum Pawng myu sha ni, Hkristu Yesu a tengman ai mungga lam Karai Kasang a galu kaba tsawra myit hta hpugang sin machyi, Chyoi Pra Wenyi hpe n shayawn ai sha, dai ni Karai Kasang Yehova arawng garai awng padang lam hpe grau kaba mu bungli hpe gun lu, hpai lu, grau grau nna mauhpa sakse tai sa wa ga. Nambat mali hku na gaw kyu hpyi ga. Luka kabu gara shiga laika daw kaba 18 kaji 7, 8 gaw tsun da nga ai matsun mungga hpe hti mayu hku re. Luka laika daw kaba 18 kaji 7, 8. Karai Kasang gaw matsan dum lama nga ai rai nna, shi hpe shani shana hpyi jahtau nga ai, shi a lata la ai ni a hpang maga de tara n dara ya ai, nga na wu ni? Nanhte hpe ngai tsun made ga, shanhte hpang maga alawan tara dara ya na wu ai, alawan tara dara ya na wu ai, nga dai tsun ai. Dai majaw, dai gaw, gaida jan, htaw, kadai hpe mung n hkrit, kadai hpe mung hpa zawn n nawn ai tara agyi wa kaw sa nna, shi maga tara dara ya na matu tsun ai, shi na mungga dai rai nga. Dai majaw, dai tara agyi wa, ndai dinggai ngai hpe sa na jahkring hkring sa shatsang sha na ra ai, nga nna shi maga de tara dara ya na, nga nna tsun ai. Dai yu da, kadai hpe mung hpa zawn n nawn ai rai timung, shi dai maga tara dara, Karai Kasang gaw nanhte maga de, shi hpe shani shana hpyi jahtau ai maga de tara dara ya na, n rit ni nga, alawan nga ye. Dai majaw dai ni lawan ladan ai hku na Karai Kasang tara dara ya taw nga hpe, dai ni anhte mu taw nga ai, ya na dai ni byin taw nga madang mahkra gaw, Karai Kasang e, Madu e ngu na anhte akyu hpyi, akyu hpyi ai hte sha re. Dai majaw Yesu ma tsun ai, tut tut akyu hpyi nga mu, akyu hpyi ai hte rang nanhte n dang ai nga. Dai majaw dai ni anhte akyu hpyi ai lam, anhte matut na anhte KBC hku na mung, akyu hpyi na matu e, lusha gam akyu hpyi, matut manoi akyu hpyi, group hte group akyu hpyi, akyu hpyi ai lamang amyu myu hku nna, dai ni anhte manoi manat akyu hpyi yang, dai ni anhte hpe Karai Kasang a hpung shingkang shadan shadawng nga ai. Dai gaw, sara kaba langai hpa baw tsun ai ta, if you walk, you walk da, if you pray, God walk da ye. Dai majaw, nang akyu n hpyi, nang hkrai galaw yang gaw da, nang hkrai galaw sha rai na re da. Nang Karai Kasang kaw akyu hpyi na galaw yang gaw, Karai Kasang karum nga ai, nga Karai Kasang galaw nga ai ngu. Dai majaw, dai ni anhte akyu hpyi ai ngu gaw, akyu hpyi magang n-gun i, God is power. More pray, more power. Dai majaw, God is power, dai power ngu ndai hpe, anhte hpyi la ra, more pray. Less pray, less power. No pray, no power. Dai majaw dai ni, akyu hpyi n-gun ta ting de na, shawng lam de grau grau shachyen hta sa wa ga. Nambat manga hku na gaw, daw jau ai i, ndai maga mi hku na nga yang sasana galaw ai re. Dai majaw dai ni, Karai Kasang nan, Karai Kasang gaw sending, Madu Yesu Hkristu kaw na, Yesu hpe dat dat ya ai. Madu Yesu Hkristu kaw na mungkan ga ntsa e, Karai Kasang a tsawra myit mungdan, dinghpring ai lam hpe sa gaw gap ai re. Dai hte maren anhte hpe bai matut na, Hkristu Yesu, nanhte pru sa na amyu baw sang htu hpe nye sape shatai mu. Kawa Kasha Chyoi Pra Wenyi a mying ningsang hta baptisma jaw nhtawm, nanhte hpe ngai shadum sharin ai zawn, shadum sharin nga mu, nga na tsun ai. Nanhte hte rau prat hkum hkra ngai rau nga na, nanhte galaw ai ni hte rau nga na nga tsun ai she re. Dai hku, majoi pra taw nga ai, majoi dai hku nga taw nga ni hte rau nga na nga n tsun ai. Dai majaw, pru sa na amyu baw sang htu, sape tai ai hte, anhte sasana machyin chye na matu, dat dat sai re, Yesu Hkristu. Dai majaw, dai anhte pru hkawm pru sa ra, gara de mung pru ra, tawk maigan de pru ya, anhte mungkan chyam hkra, dai ni mat mat sa na amyu kaw na, Karai Kasang n shamat la ai sha, mungkan chyam hkra anhte hpe bai matut na, Karai Kasang hkrung nga, Karai Kasang gade ram mai kaja ngu hpe anhte hpe sakse hkam shangun nga ai. Dai majaw, pru sa na amyu baw sang htu hpe sape shatai ai lai ladat hte ap nawng ai daw jau sasana machyin chye hku sha n galaw yang, dai ni, lani hte lani anhte grau kaba amu bungli hpe gun du hpai lu na n re. Grau ai ngu ai Karai Kasang kaw na shagrau sha-a da gaw, Karai Kasang a matsun, Karai Kasang a myit ra ai hku nna shadik shatup na matu re. Dai majaw jahtum, hpungdim dat ai hku nna, Ehpesu daw kaba 4 kaji 15 hta, anhte KBC a ga baw nan re, 50 ning ga baw, tsawra ai myit hte tengman ai ga hpe tsun nga, Hkristu Yesu ngu ai baw hta, lam shagu hta rawt kaba wa ga, ngu, rawt kaba wa ga, Karai Kasang a mungga, dai gaw kasa Pawlu, Ehpesu hpung masha ni hpe shadum sharin ai. Mi, Yawhan 14 kaji 12 kaw gaw, Yesu nan shi sape ni hpe tsun ai. Dai ni anhte hpe tsun nga ai, grau kaba amu bungli de, sasana machyin chye ai hte grau grau nna gun hpai let, Karai Kasang arawng, Karai Kasang awng padang lam hta, padang sakse hkam sa wa ga, ngu nna n-gun jaw let hpungdim dat nngai law. Yawng a ntsa Karai Kasang shaman ya u ga.